Баарын бүтүннүү. Ону охсоҥҥун дьэ илиитин илиигин байаан буоллаҕа дии. Былыргы байаа. Ол кырдык гынаҥҥын дьэ саатаҕын. Ону ити били хахамчыттар этээччилэр эйиэнэ айылгаттан тардыылаах хомус диэччилэр. Инньэ дииллэр. Тардаргы? Тардарбар. Ону мен булаллаҕына дьэ холобур аан дойдуну көрөн тураммын дьэ холобур ити одохсууга уонна тыаҕа таххаммын ити ыһыахтарга эҥин алгыс алгыыбын. Онно дьэ сар буоллаҕына бэриилээх буоллаҕына төбөҕөр киир да киир, киир да киир, киир да киир буолар. Интириэһинэй баҕарбыт. Ото туохтаабат буоллаҕына тойгуҥ иҥин алгыһын таххыбат, кыайан таххыбат буоллаҕына күөмэйгин туох эрэ мэһэйдиир мэһэйдиир туохтыыр кыдьыгылатан киирэр. Интириэһинэй баҕарбыт. Миэнэ оннук буолар. Эн Ону туохтар хахамчыттара ону инньэ диэбиттэр. Эн бэйэҕин истэ сылдьыбыттар эрэ. Дьэҥкир айылҕа туохтаах киһи диэбиттэр. Айылҕаттан ото ырыаһы деген буолар. Хомусчу деген буолар буолар. Оннук ээ. Ким ким хомустуур этэ эн бэйэҥ дьонноргуттан? Былыр мин Ийэлээх этим, Өлөксөй Аана диэн. Ол өлбүтэ 64 сылга өлбүтэ. Ол былыр былыргы усулуобуйатан кытаанах был. Сүүһү һааҕыттан хотонтон киирэ-киирэ аҕа дойду сэриитин саҕана хотон ити хаха оһоҕун көмүлүөгэр олорон дьэ туохтыыр этэ, тардар этэ. Мин ону үчүгэйдик истэр этим. Ону истэммин үөрэммитим. Хотонтон киирдэ да дьэ тартан киирэн барар. Былыргылыы. Эн дьэ бу үөрэн-көтөн олороҥҥун хайдах тардыаҥ этэ? Миэ тардан иһитиннэрэриҥ буолла? Билэн холобур үөрүүлээх. Ону буоллаҕына Оҕоҥ бөҕө, оҕолор сиэннэр бөҕө кэлэннэр. Сардаана куораттан кэллэ ини? Кэлбит. Кэллэ уонна барар Өрөбүлгэ сухайдахты бараллар. Ыксыыр үһү. Ыксаан буоллаҕа. Көҥүллэтэн кэллим диэбит. Эн хахара оҕонньор хомуһуор кылыадьы уус хомуһуор Бу буоллаҕына ууһукап диэн Билэбин аһа. Эйигин дьэҥкир эйигин эккирэтэ сылдьан хомуһун тупсарбыт киһи. Ол Мин урут манна хомустарга үлэлии сылдьыбытым ээ. Зоя диэммин. Ону буоллаҕына ол Петр Федотовичка сүбэлээн турабын. Мин өйүн онон ити кэннигэ эмиэ кылатаммын Өйдөөтүм туохтаатым. Ааха. Онон туохтаан биики тапсан күнү быһа кэпсэтэн турабыт. Ааха. Уонна уоллаҕына ол Петр Петровичка мин инньэ диэн турабын эн итини бу кырдьаҕастар тардааччыларгын кинилэр хомус дьэ тардыылааҕын хомус хайдах буолуохтааҕын дьэ кинилэр эттэринэн-хааннарынан билэр дьоннор кинилэр бааллар кинилэр батыһар таххына эн хомуһуҥ табыллыа Былыргы былыр былыр эбэм этэр этэ кэҕэни түптүмэҥ дииллэр этэ мин кэҕэни түттээччим буол хомуспар Сөпкө этэҕин ол айыылаах дииллэр этэ кэҕэ улахан айыылаах буолар үһү аан дойду айылгатын кыыла буолар үһү ити Ити от-мас тылларыгар кини дьэ кэҥкил кэриитигэтигэр кэҕэлиирэ кыылларын бата кэрэлиирэ куолаһынан да дьэ кыыгын этэр буолбат Онон ити кэҕэни мээнэ туохтаабат үһүбүт. Ол иһин мин ити кэҕэ этэрин куккуктаабаппын. Мин да бэйэм тардар буоллахпына хаһан да оннук хайаабаппын. Тоҕо диэтэххэ ол эмиэ Үрэҕим да ыһыппат, ат кистиирин иҥин сылдьан билээбэппин. Онон оннук. Тэстиэххэ. Онон мин тардан иһитиннэрим тойук тойугунан алгыһынан тойугунан туохтуубун. Туох төһүрдээччи күн бит техника үйэ олох уларыйбат эбит. Тугуҥ тардарыҥ, туотарыҥ тылыҥ олох чуолкай баҕайытык иһиллэр, олох мин көрдөхпүнэ өссө саас эбиллэн, өссө атын хайдах эрэ өҥүнэн, кыраасканнан оонньуур курдук буолбут. Истибэтэҕим иһин балай да бу. Ону буоллаҕына ити алгыска ону аны ытаһан ыргынан таххар. Иһин биир ити туох курдук. Муусука байаан курдук. Киһи настырыанньаттан тутулуктаах да. Настырыанньатыттан. Эдэр эрдэхпинэ үчүгэйдик тардардым. Бу кэнники бу куллар иһин курдук гынабын хайдаары. Оттон сааһыран иһии туга да буолуон сөп. Сааһыра. Уонна били саныы турар санааҕын умнан ааһаҕын. Ситим курдук да. Хайдах. Онума таххар ити таххара кэллэҕинэ таххар бу мантан эмиэ тыаһыыра кэллэ тыаһыыра хороҕор эмиэ бэриилээх курдук буолар. Эмиэ итинник хамһынан ол миэхэ ким Петр Петр Федотович эмиэ бэлэхтээн турар. Үрдээх кытаанах киһи дииллэр, кини угунан баран миэхэ олох ааттаах уоллаан эмиин үчүгэй уус гыммытын диэн ааттаах уоллаан бэлэхтээн турар. Дьэ кини үчүгэйдик охсор. Кини үчүгэйдик охсор. Уонна киниэнэ бииртэн биир штамповка эн буолбат. Барытыгар сүрэҕин быарын туран ууран туран. Хомустуургар да үрэххин быарын ууруоххун наада. Уус да быһыытынан сүрэххин быаргын уураҥҥын үлэлээтэххинэ онтон киһи киһиэхэ именно ыллыыр буолар. Аны сүрэххэр ис сүрэххиттэн таххар. Ис сүрэххиттэн таххар. Ол бардын дорҕоонун даҕаны. Ол иһин били хахаамчыттара да этэллэр ол. Били туохтууллар туохтуу. Чэ ону буоллаҕына кэмиэнин туора диэбиттэр Усуйаана чүөчэтэ улаханнык уруһуй эстибит. Буоллаҕына наадалаах күннэргэ эрэ тардыахтааххын, куруук талкыйа сылдьыа уохтааххын. Бу аан дойдуттан тааттарабыт диэбит. Муҥха суох Онно уларыйбат эбиккин. Уонча сыл ыныраа көрдөөҕүм дии. Биир кэммин оттон дьиҥинэн Сааһым ыраатта. Аҕа дойду сэриитигэр ыһыам. Атах саҥынньах үлэлээн, аччыктаан бөҕө, муҥ буоллаҕа дии. Кэпсии да барбаккын дии. Онтунан этэ да барбаккын. Ыарахан олоҕо. Оннук ээ. Итини бэйэтэ эрэ ити сырыыты сылдьыбыт Оо, хата инньэ дии. Оҕону өйдүүр эбэй. Оннук бөҕө. Киһи мээнэ өйдөөбөттөр итини. Сороҕо оҕолор. Ото билигин эдэр ыччатыҥ араас буоллаҕа дии. Уонна эдэр ыччатыҥ ону билбэт буоллаҕа. Билбэт, оҕолор Быытыка оҕолор. Билиннээҕиннэ. Уонна мананнар өйдүүллэр, киһи эттэҕинэ өйдүүллэр. Өйдөөбөттөр диэххэ сатаммат. Туохтууллар киһи үөрэттэҕинэ диэн куттаммыт курдук ону маны эттэххинэ үчүгэй баҕайытык сөбүлүү истэллэр. Эн уопсайынан бу хомуһум миэхэ бэйэбэр өйбөр-санаабар туһалыыр дии саныыгын дуо? Бу дуо? Сорох бирээмэҕэ иһин туохтуур, сороҕор суох. Уһугуннарар курдук гынар. Атын настырыанньаҕыттан буоллаҕа. Ырыаҥ-тойугуҥ таххар уонна. Аан дойдуттан ылаҥын Дьэ бу диэн таххар этий. Үөһэ тардар Иннэ диэн таххар. Уонна алгыыр буоллаххына манна эмиэ таххан боҕолор. Оннук алгырын. Тойукунан алгаатах. Барыта таххар. Иннэ буоллаҕа Уонна туох да уопсай бэйэҥ доруобуйаҥ иһин үчүгэй да? Тэһин кыдьан эрэр киһи быһыытын. Атыным үчүгэй кыттык. Көтөрүм эҥин үчүгэй. Билиҥҥитэ. Ити тумуо киирэн бадьыыстыыра. Оро. Кыдьаммыта үнүр бу тумуо киирэн муҥнаан муҥнаан барар этэ. Хоккутана бараата. Кэнникиннэ. Эмтэнэммин иҥиннэ. Бүгүн дьэ элбэх киһи хомуһун тойугун истэн барыахтара. Ньурба туохтан Тааттаттан кэлэ сылдьаллар, Намтан кэлэ сылдьаллар. Уопсайа 16 киһи буолан кэлэн олоробут. Барыта Ону хомуска тардыам дии. Хомуска тардыам микрофоҥҥа дьону Истиэхпит. Дьиҥинэн микрофону оох маннык иһирэх кэпсэтиигэ хомустахха эрэ. Бэйэтэ симик соҕус, бэйэтэ били дьахтар кута куттаах диэбит курдук оннук бэйэтэ инструмент. Холобур, мианыахпар дьахтар тардыыта уонна эр киһи тардыыта диэн тус-туспалаах буолуох. Тус-туспалар. Телевизорга эҥин иһиттэххэ оннук. Тус-туспа. Туспа. Ону ити биһиги холобура билигин аныгы кыргыттарга хайда эрэ били уларытан, дьоннортон уларытык хайда эрэ уратыны булларбыт диэн дьиҥинэн ураты бу манна былыргы биһиги олоҕурбут тардыыбытыгар баарын кыайан өйдөөбөттөр. Холобур бу, бу техникатыгар баарын. Билигин бу техникатын ким да кыайан баһылыы илик. Ити уопсайынан чугуҥаны ыллаҕына уустук соҕус. Мин хойут баҕайтааппытым. Дьиҥинэ ити туойунан тардыыны. Туотуну? Олох оҕо эрдэхпиттэн таппатаҕым. Атыны көннөрү дьэ ол холлугуратан элигирэтэн, сорулатан элигирэтэн Оннук. Ото дьиҥнээх дьэ били алгыһынан үчүгэйдик дьэ олохтоон үчүгэйдик тойугунан аан дойдуну көрөн олороҥун сайын иҥин тардар буоллаххына оҕойу тарпытым. Сааһыра түһэн. Түөрт уоммуттан иһин тарпытым быһыыта. Оччоҕо ол аата хибилин куллугуратан эллигирэтэн баран кэнники холугурдук тардыга кэлиэхтэрэ дии саныыгын да? Кэлиэхтэрэ дии саныыбын. Үөрэниэхтэрэ. Аа, харааса үөрэммэт оҕо олох эриирдээх баҕайы. Бэйэтэ хайдах тардалларый дии-диибин дьэ сордонон отто өйдөөн былыргылыы тардар киһи оччоҕо ахсыылаах дьон үкүөннэрин анныга киирэ сытаммын дьэ өҥөйө сытаммын дьэ ииллээн бөҕө муҥнара хайдах охсоллорун көрө сатыыгын иһин гына онон тардыахтара устугун мындырдаатахтарына Эдэр тэтимтэн тэйэннэр холобур бэйэлэрин нос-нал саастарыгар тиийэллэригэр тардыахтара диэн Аҕамсыйар саастарыгар оҕолорун улуулана матардыахтара. Мин инньэ дии саныыбын. Бэйэҥ оҕолортон тардар оҕо баардын? Вот ити Алик диэн тардан эрэр дии. Үөрэтэммин. Инньэ гына сатаар диэммин. Хомуһа үчүгэй уонна. Кылаабынай дьэ хомуһа үчүгэй. Уонна тардыах курдук оҕо бэйэҕин Вот ити ким тардыаҕа дии Хардаана. Хардаана биирдэ даҕаны хомустууну истибэтэҕим. Но Харданаҕа үчүгэй маннык маннык хомус баар эмиэ ол кини хомус. Тойугунан уонна тугунан этэринэн олоҥхо олугун иһин тутарынан уопсайынан үчүгэй баҕайы. Оҕо буолла билигин. Билигин оҕо буолла хайдыы буоллаҕа дии. Уонна наадалааҕын, кэскиллээҕин санаатаҕына ити хаһан кыйан кыйа туох да ханнык тээний дэнэн. Эн быраас буол, эн ханнык эрэ юрист буол, хаһан баҕарар киһиэхэ те наадалаах. Эн кыыһыҥ бэйэтэ дьарыгырдыбыт, кыыһыҥ бэйэтэ дьарыгырдаҕа Итигин маамата ырыаһыт. Ааттаах ырыаһыт. Барыны бары билээччи ити. Ийэтэ ырыаһыт. Уонна мин төрдүбүттэн эдьиийим бокуойнуга өлбүтэ түөрдүөнүгэр туҕаһыгар өлбүтэ. Ааттаах ырыаһыт дьахтар этэ. Оттон ырыктаах үчүгэй ырыаһыт этэ. Онтон өлбүтүн кэннэ түөрдүөнүгэр түөрдүөнүгэр тиийэн өлбүтэ быһыыта. Таххан иһэн өлбүтэ. Ону өлбүтүн кэннэ бэйэтэ баппаҕайы. Мин эмиэ баппаҕайбын ээ. Ол буоллаҕына ол туох өлбүтүн кэннэ үөһэ халлаанынан хаҥаһы истибит үһү. Үөһэ халлаанынан булдум. Кини тойуга ааспыт үһү. Ону этэр этэ ол хаҥаһа дьоппунастаах ырыаһыт диир этэ. Оннук буолар үһү. Ааттаах ырыаһыт киһиэхэ баар буолар үһү. Өлбүтүн кэннэ. Лөкөчөөн үрдүнэн ааспыт. Лөкөчөөҥҥө олорбута кини кэргэннэнэ. Ол кэргэннэнэ мала биир кыыс төрөөбүтэ. Билигин кырдьаҕас дьахтар. Хампаҕа үйэтин тухары кылааннай булҕаахтардаан олорбута. Ону кэргэннэммэтэҕэ. Оҕо да төрөппөтөҕө кэргэннэммэтэҕэ даҕаны. Онон үлэ дьиэмин итээх бу биир эрэ кыыстаах. Кыыс булуода билигин эмээхсин сибэр. Оннук да буоллаҕа. Кэргэннэммэтэх. Ону мин этэбин дьолоһуоҕа эбит дии саныыбын. Оҕото да уруута да суох. Ити эмээхсин өллө да төбүтүүтэ бу. Кэргэнэ да суох, оҕото суох. Көбүс-көнөр. Тараана эдэр киһи. Киһи дьылҕата эмиэ араастаах. Тоҕу аны холбуу ити кыыһа өллө да бүтэр Кыыс буолуо эмээхсин Билигин оннук курдук буолар буолар. Дьэ, бү киэһэҥ үчүгэй баатык этэҥҥэ ааһарыгар. Тоҥону чайдыахпыт дии. Бэлэмнии сыталлар. Оҕолор бары Хата бу буоллулар. Тарбаан киирэн барда. Ити туохтаатын үөһэ баай тональноска таһаарарыт. Онно эн ити күөмэйгин кыратык хайаатын. Ити быыһынан салгын киирэн, сөрүүн салгын киирэн күөмэйгин иһин биир хайыыр били. Сыыйан киирэр буоллаҕа дии. Дьэ кытаат. Бүгүн киэһэ үчүгэй баайдык эн төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиэхпит уонна наадалаах Холугу тардыаҥ диэбиттэр дии. Тардыаҥ.